Tro diwetha ar y ras, antur yn yr ardd yn achosi tensiwn a phwysau. Reit lawn, ti ddim yn chwilio! Llyn! Oi, Lloyd! Serious chat am rules i gema. Nawr, sioc mawr arall i rwygo'r tîmau'n hanner. Mae'r ras yn symud i gyfeiriad y gogledd a'r lleoliad nesa. Llyn Llech Owain. Pwy yw Owain te? Bydde Llyn Llech Jack yn swnio'n well. Da ni yma yn Llyn Llech Owain ar gyfer gêm rhif 6. Lyfwy, Llyn. Felly mae pawb arall? Da chi'n edrych bach yn unig. A da chi'n siŵr o fod yn meddwl, lle mae gweddi? Eich tîma? Wel, yn amffodus iddyn nhw, maen nhw dan glo ar ochr arall y llyn. Ewch i ffeindio'ch partner a'i rhyddhau nhw. Ond dwi ddim mor syml â hynna. Mae yna gliwiau sy'n angen datrys. A bydd y cliwiau yn creu cyfuniad 5 prif. Dim ond wrth agor y clo gyda'r cyfuniad, mae Cadi, Jed a Jack yn mynd i ddod yn rhydd. 3 pwynt i'r tîm cyflyma, 2 i'r ail ac 1 i'r tîm arafa. Tic-toc, da chi'n erbyn y cloc. Mae'r 3 arall yn dibynnu arna chi. Di Cadi'n ffain. Ie. Bach o sioc, boys. Pwy sy'n neud hwn i ni? Be ni wedi gwneud i heiddi hwn? Yn union, dyna be fi'n gofyn fi hun. Beth i fi dydi heiddi bod da chi'ch doi? Be ti'n meddwl, Cad? Wel, mae hwnna'n clod i ti. Ie. O, di e? Falle ni wedi dysgu rhywbeth wrth fi, Jack, fan hyn, Ti'n y lle iawn fan hyn nawr, gyd i joio. O, mae hwn yn ddigon o gosb yn ei hunan. Ni wedi cyrraedd hanner ffordd yn y ras, ac mae scores y tîmau oren a gwyrdd yn gyfartal. Ond y tîm melyn ymhell ar ein holau ni gyda 7 o bwyntiau. Ni'n gyfartal ar hyn o bryd. Yn haeddiannol fyd fe. Wel, se ni'n di colli'r pwynt na, bydda ni ar y top. Se chi ddim di chetos, chi ar y top. Reit, come on, bydda jyst rhaid ni fynd. Ni jyst mynd i gymryd y risg a mynd blaen, achos sai yn Gardd, Jack a Leah i ennill. Cadi. Mae hwn yn mynd i fod yn her a hanner i fi. Lloyd, fel da ni'n gwybod, chwarae rygbi o fri, mae o'n ffit iawn. Huw hefyd ar ei feic o hyd. Yndi, mae hon yn gallu bod yn gorfforol, dwi'n meddwl fydd yna dipyn o redag, so dwi'n poeni chdi bach am Lloyd, cos ni gyd yn gwybod fod o'n gyflym. Dwi'n eitha cystadleuol, fel chi'n gwybod, felly fi'n teimlo lot o pwysau, fi eisiau ennill. T'mod, fi'n credu bod Lloyd, rhwng chi a fi fan hyn, yfe? Argen ydw. Oce. Fi'n credu bod yn joio gweithio'r ben ei hunan. Ti ddim yn chwilio! Fi yn! Ti'n sefyll yn stwng! Fi wedi bod yn edrych draw fyna! Pwysau mwyaf sy'n arno, wel, Huw. Nid rili fi. Dwi'n meddwl bod fi'n teimlo pwysau bod ni ar y gwylod. Dwi'n meddwl bod ni gymaint ar ei hôl i hwnna. Mae pob di'n anghofio amdano ni. Fi'n ffyddiog bod cyflymder Lloyd yn mynd i helpu fe. Be fi ddim yn ffyddiog ohono yw fe'n datrys y posau. Dwi'n eitha da efo posa, falle, rhyw gliwiau. Dwi'n fel arfer yn gallu gweithio'n allan reis gyflym. Y broblem sgyn i fi ydi, dwi'n fel arfer yn methu ffeindio'r gliwiau. Efo'r posa ma, dwi'n yn gryfder gen i da, fyddai methu Jack. Os ni ddim yn ennill y pwyntiau heddi, llai fe o Leia. Ddim lot ni'n gallu gwneud. Yr unig geiriau gyngor sy'n ei roed i fi hun ydy i beidio rhoi pwysau ar fi hun. Gwneud yng ngwra a gweld lle mae hyn yn dod â fi ar y diwedd. Fel nath Cadi dweud, gan bwyll, jyst bod yn call a jyst falle ddim mynd 100 milltir yr awr wastad. Sgyn Huw a Lloyd ddim gobaith. Jack, dwi'n dod i'n ôl chdi. Lleoliad prydferth Llyn Llech Owain yw cam nesa'r ras. Yn y gornel gwyrdd, Lloyd. Leia sy'n mewn oren. Ac y modeli'r melyn, Huw. A'r 3 arall dan glo ac yn sownd i'n gilydd. Gret. Ar nod i'r gweddill yn y gêm yma, datrys posau sy'n cuddio o gwmpas y llyn i achub ni. Please, newch e'n gyflym. Sa eisiau bod yn sownd i Jed a Cadi. Help, please! Pa ffordd mae bod yn mynd? Dwi am fynd ffordd na, dwi'n meddwl. A fi fynd. Ie, dwi'n mynd ffordd na te. Reit, 3, 1, 2, 3, let's go!
Plan fi di gadael Leia cyn gyntaf y fedra. Da, Leia! Yn rili siŵr beth fi'n edrych ar. Ond fi'n jyst mynd i cadw'r pace ma. Nais o hamden o. Gobeithio mae dyn Cymru'n gallu dalen i fyny da fi. Fi gallu di bach o gap ar Leia. So, dwi'n just cario ymlaen. O, mama! Gotcha! O, gyda Huw fyna! O, Leia, dod, Leia! Hei! Dangos fyna! Huw! Jed, gad i fi siarad! Isner! Leia! Hei! Sa'n gallu gweld Lloyd? Aha! Yn y caffi, siwr o'n. Right, sorry, does dim clwyd a fi beth fi'n edrych am, ond mae siapiau fan hyn. Fi angen sicrhau fi ddim yn colli unrhyw beth. O, cilch fan hyn, falle. Cilch. Na, dim hynna. Falle bydd ni yma am sbel. Oesoedd. Byth, falle. So ma. Triongl! Sawl triongl sy'n yma. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 mawr, 8 canol. Na, Wyth. Ti'n di methu. Na ddo. Hold on. Un mawr, ia? Ia, Iawn. un. Un mawr. 2, 3, 4, 5, 6, 7. A wedyn... Ria, hwnna nes i ddeu. 8, 9... Beth yn 9 rhan efo 6? Does dim crend a fi fi'n chwilio am. Wow! Mae hexagon fan hyn. Cyfathrebu da hwn. Rhywbeth i wneud ar rifau am cod fi'n tybio, oherwydd maen nhw mewn handcuffs. Mae 1, 2, 3, 4, 5 ar y pont. Felly, na i sgwennu 5 mewn fan hyn. Reit, lle mae'r siap nesa? Sgwar, mae gennym ni gylch a mae gennym ni hexagon. Jack, dod! O, maen nhw wedi mynd nhw. Symud y mell nawr. Jack, am hwnna chrwn cyntyn. Reit, lle gyd barcud. Mae yna gem arall. Dwi'n gallu dod hiw ar Leia. O, na. Fi angen mynd yn gyfrymach. Lloyd, gwele! Lloyd! Lle wyt ti arni? Fi dod, cariad anwyl! Lloyd, ti'n ddewr, ti'n grif, ti'n bert. Ti'n dewr, ti'n grif, ti'n bert. Fi'n caru Cadi. Mae gymaint o pethau dda amdano hi, ond mae'n neud lot o sŵn. Reit. Mae games yma. Chessboard. Gaia gyda Huw. Dal hwnna. Be di hwn, be di hwn? Di hwn, sy'n byd ynddo fo? Oce, gadw ta. Sy'n byd ynddo fo? Peth yw, herwydd mae Leia a Huw da'i gilydd, os dwi ddim yn curo nhw, fi'n dod yn olaf yn syth. Felly na lle gyntaf neu llydydd. Pwys ymlaen, boys. Sbio'r y gêm. Mae hwnna'n gorau meddwl wbeth. Cilch, y cilch. Iawn. So, ella rhywbeth i wneud efo... 3 lane. Faint ohonyn nhw sy'n na? 1. O na, mae'n heg gyd. Lloyd yn dod fan hyn. Awr o hanner yn hwyr, co. Mae rhywbeth i fi wneud efo hwn. Ti'n gwybod beth, fi'n Efo'r meddwl cwch mae 9 o rai coch yn dyn nhw. Mae rhain yr un peth i gyd, felly falle mae'n... Mae trefn hynna'n gorau meddwl wbeth. Come on, Huw! Treni ar y pobl sy'n dod am dro bach. Tawel. Am ddennol. Ie. Ti'n gwybod be, ia? Dwi'n ola fel mai, fi a Jed. Sgyn i motos yn ebys yn ymlaen, so dwi'n mynd i rhoi 2 ges lawr, ia? Ar edrych i ffwrdd! Dwi'n mynd, o dy bell! Da! Huw! Go on, Huw, mai! Dwi'n gwybod os wedi cael e. Ti'n meddwl fi ddim yn gwybod bod fi'n cael e? Mae'n symud mlaen. Mae yna solid chance bod fi wedi cael hwnna. Yn hollol dong. Dwi'n gwybod be dwi'n neud. Mae'r tîmau wedi rannu yn yr her yma, a Lloyd, Huw a Leia angen datrys posau i ryddhau Cadi, Jed a fi. Ac mae pawb yn teimlo'r pwysau. Mae yna 2 gwpan, mae yna 2 gem, mae yna 2 binoculars, a wedyn mae yna 1 o hein. Ni mynd i ennill, ni mynd i ennill. Oedd yna 2 o'r pethau cilch i gyd, so dwi wedi gesio 2. Gar y bwrdd chess, nes i jyst meddwl, mae yna 2 person yn chwarae chess, so nes i roi 2 lawr eto. Probably wrong,
fi newydd cracio'r cod. O, mae Lloyd yn mynd. Yna 6 peth chess ar y chess. Ydy hwnna'n rhif 6 felly? Dwi ddim yn siŵr iawn os dwi wedi cael hwnna'n iawn. Dwi'n chwilio rwan am y hexagon. Dwi yn really fynd Jack. O. Ar y bont o fan hyn mae gen i fi yr hexagons mae gyd. So, just matter o gyfri'r hexagons. Rai, beth sydd fan hyn? Sawl triongl sydd yma? Rannwch yr ateb gyda 6. O na! Ddim yn Lloyd, dwi'n meddwl Lloyd yna. 2, 3. Ond, ydy hwnna'n triongl hefyd? 5, 2, 3, 2. Jedi boy, dod i'n ôl chdi. Come on! 1 ar 10, 12. Rhannu gyda 3. 12, rhannu gyda 3, yw 4. Rhaid i bai! Mae hyn yn rhy hawdd. 1, 2, 3, 4, 5! Mae rhaid fi fynd. O, mae gennym fi 1 arall ar ôl. Mae gennym fi sgwar ar ôl. Fi'n gallu cael hwnna! Un peth i'n gwybod am Huw, dyw e ddim yn dda yn ei draen. Na fi. 1. Helo, Flodyn. Yn gyflym! Diolch yn fawr. Paid o disgwyl gormod, chos dwi ddim yn convinced bod hyn yn iawn o gwbl, met. A be? Lle mae'r cod ma dwi'n gorau gael? Fan hyn. Beth yw'r cod? O, hold on. Faint o rifas yna? 5. O, na! Di! Yes! Lloyd! Oes clws, oes sgwar! Oes! Neu helpu ti! Oes sgwar! O, fi'n dod. A unrhyw arall yma. Just Huw, ond mae'n stryglo. Mas o ffwrdd! Sorry. Beth yw'r rhif? 5? Fan hyn. Fyna, ie. Jack, dwi'n yma. Leia! Dwi'n gwybod fe'n anodd bod hebddo fi. Right, Do. right. So, mae da fi Rubik's Cube fan hyn. O, mae ar hwn, achos dwi wedi gweld hwn yn un llall. 1, 2, 3. Rhif o'r ni angen. 4, 5. So 5 yw'r rhif ar goll. 6, so 6 yw. 5, 2, 6. 3, 7. 9. 3, 9. Gobeithio bod fi wedi cael hwn yn iawn. Wel, ti ddim. 12 rannu gyda 6. 12 rhannu gyda 6. 2. O, Cadi fi! So, 1, 2, 3, 4. Ti'n gwasgu rhywbeth mewn i agre? Gwasgu o'r binoculars o'r na. Fi ddim yn deall. O'n i ddim na Huw. Gai fynd i clor i wyn. Dwi'n newid hitio Jack efo'r cwmfro. Nes i roi halen yn y brew, efe. Lloyd yn ryddhau Cadi'n gynta i ennill triffwynt. 2 i Leia a fi, ac yn ola, unwaith eto, mae hwn yn digwydd yn aml, boys. Mae Huw a Jed. Nawr, rhaid cyfuno'r scores. Byth yn meddwl sef yn digwydd. O'r diwedd, mae pawb wedi dianc. Rhain gynt na geiraill. Huw. O'n i'n langynt. Do, ti'n angynt, ond nes i ddim dianc yn gynt. Ond y cwestiwn mawr yw, wrth gwrs, sut mae hynny yn effeithio'r sgorfwrdd? So, yn drydydd, tensiwn. sioc i bawb, Huw a Jed. A 8 o bwyntiau. Ond da ni'n gael hwyl. O, ni'n joio. Yn ail, gyda 15 o bwyntiau. Jack and Leah. O, sori sy'n golygu. Roedd Cadi a Lloyd yn y blaen gyda 16 o bwyntiau. Dim bwoi gael fan hyn. Y tîm gwyrdd sy'n camu ar y blaen. 16 pwynt iddyn nhw. Y tîm oren wedyn gyda 15. Ac 8 o bwyntiau i'r melyn. Maen nhw ar chwal. Wel, stop nesaf ni ar y daith. Ble? Glan Llyn. God gweld! Diwan! Ond cyn i ni ddechrau ar y siwrne i'r bala, mae rhaid ni rolio'r dis i ffindo mas pwy sy'n cael cyrraedd gynta. O, dde. Ti, pawb yn barod? Gawn ni fe gyntaf, cos fyddwn ni'n olau, ni fe. Wel, gewn ni weld beth mae hon Ni'n ffindo rhyw ffordd i weld. Ar ni yn cyrraedd gynta. Ma... O, chi'n iawn, boi!
Tîm Melyn. Dath e'n bach o spin arno fe, neu mae jyst... Oedd e'n spinio. Lloyd, Gardd. Off ni, pwy sy'n cael mynd yn ail? Oren! Tîm Oren! Sy'n golygu beth? Y tîm gwyrdd sy'n mynd yn olad. Hei, dyw hwnna ddim yn golygu dim byd, Lloyd. Ni wedi profi na yn y gorffennol. Weithio ni ffind o'r fan, fe? Reit, fi'n meddwl ffordd na, Lloyd. Ffordd na. 3 pwynt am y pobl cyntaf i ffind o'r fan, cwan. Mae bendar dim mas fyna, Huw, so dwi'n mynd ffordd ma. Mae'r ras yn parhau y tro nesa. Yes! Dwi'n teimlo fel morleidr!